Selamat pagi ngagai kita semua. Sekali tu aku deka nampung cherita ensera Bujang Palui enggau Bujang Julung Mata bagi tusun tiga. Jam 10 pagi, indu dara nyau pansut ari bilik sida iya magang lalu ke ruai. Nangka pemanah meh baju ti kena tudah indu dara diau perumah diau perumah panjai ditu. Bala mensia bala mensia mayuh udah datai magang ketegal nganti orang ke nyadung ke ai lalu diberi pemakai peruai. Pepuas sida Joshua Larry enggau Daniel becherita ke orang indu sekali sida magang bisi meda siku indu dara bajik pansut ari bilik sida iya lalu ke ruai lalu nyadung ke ai enggau pemakai. Ooh amai bajik indu dara dia rumah panjai ditu. Sigi amai jaku Joshua ke rumah panjai tu bisi indu dara bajik ke. Kenu jaku tudah Daniel. Larry, pan bejaku baka tu apu indu dara diapa rumah panjai tu. Baka indu Korea. Ti meh indu dara ke nama Laila lalu mansang ngagai sida bala Joshua Daniel enggau Larry laban iya bisi meda sida Joshua benung duduk nganti orang memeri nganti orang meri pemakai enggau ai irup ngagai sida laban udah lama nganti duduk ba ruai dia. Patut meh Joshua betah amai. Meda indu dara perumah panjai ditu ketegal bajet ti peda pematai iya. Laila siku indu dara ke bekena ngepan Iban maya bisi pengerami Hari Gawai belama lebuh bisi pulai ke rumah pulai ke menua laban Laila pansut ari bilik sida iya ketegal ka meri orang ka meri orang tai pemakai ke datai ke ngabang Hari Gawai. Laila siku kaban indu begulai enggau sida iya perumah panjai dia. Suzy pan lalu datai betemu enggau Laila ketegal ke ngabang ngi rumah panjai agi tuai rumah Thomas. Suzy, Laila jadi tua ngi rumah panjai agi tuai rumah Thomas. Jadi meh agi tua ngabang ngi rumah panjai agi tuai rumah agi. Ti jadi manah meh nya Laila. Laila ke maya tua ke ngabang. Udah tu lagi tua ngabang tang nganti aku udah betukar ke baju dulu. Au, aku nganti nuan peruai ditu. Nuan anang guai ke ngabang dulu ari aku. Nadai aku ke ngabang dulu. Ila aku sigi nganti nuan diatu. Nya meh Joshua bisi ninga ranak seduai Susi enggau Laila. Tang Joshua benung ngirup peruai dia. Laban Laila enggau Susi ka ngabang ngagai rumah panjai agi tuai rumah Tumah. Susi pan bejaku baka tu, Apo, lama amai indu ne begari. Sekali Joshua semenda Laila pansut ari bilik. Iya nyau tekenyit tudah Joshua meda Laila pekena ke baju gaun burak. Joshua pan bejaku dalam ati diri empu baka tu apu meh bajik Laila tu tepeda aku asai ke mimpi. Ka kini seduai nuan diatu jaku tundi Joshua ngagai sida Laila enggau Suzy. Jaku Laila beketung enggau Joshua, Kami duai ke ngaban enggau rumah panjai ke tuai rumah. Umas. Joshua pan bejaku, Nya rumah panjai aku nya. Meh sida Larry enggau Daniel lalu angkat ke pulai ke rumah. Saut jaku tudah Lucy ngagai sida Joshua, Larry enggau Daniel ba dia. Oh rumah panjai kita pia. Ya meh rumah panjai kami. Ti baka nya manah meh nya ngambi kami nak lesat magang meh ngabang lagi. Kami pulai dulu anu wai ke pulai dulu nganti kami ngambi ngambi tuas sama sereta ngi rumah panjai lagi. Bisi bapa tanah nya. Nama aki tuai rumah Tumas rumah panjai kami meh nya. Daniel enggau Larry pan lalu pulai dulu laban enggai nganti lama pedi. Joshua tu kasih meda Lela enggau Suzy laban takut seduai tesat agi. Joshua nama nuan enda enggau sida dulu pulai ke rumah. Au meh Joshua nama ku ba nuan nadai enggau sida dulu pulai. Aku tu takut seduai nuan agi tesat laban enda nemu jalai. Tang ke dalam rumah panjai aku lagi. Au pia Joshua. Susi pan bejaku enti baka nya. Nya meh nadai meh kami tesat lagi ngagai rumah panjai nuan. Lela pan lalu betanya ngagai Joshua, nama kebuah nuan nadai enggau sida pulai dulu laban nuan ke madah simpan jalai simpan jalai ngagai kami? Jaku tudah Lela enggau Joshua. Joshua. Apa nuan nadai nitih sida iya pulai dulu. Iya meh Joshua laban nuan sanggup nganti kami. Aku sigi aku sigi nganti seduai nuan ari tadi laban aku ke madah simpan jalai tama ke tama ke dalam rumah panjai aku. Susi tekenyit. Kenyit enda rumah nya sida Joshua Larry enggau Daniel. Tiap meh Larry enggau Daniel ngalu penatai sida iya ngagai Suzy laban ke datai ke rumah panjai kami. Enda meh Joshua nyau tejung-tejung kediri meda ulah Larry enggau Daniel. Patut meh seduai ngam ke pulai dulu ke rumah panjai. Dulu lah tu pengawa tu pengawa digaga kita seduai nuan Larry enggau Daniel. Selamat datai ke rumah panjai kami, Laila enggau Suzy. Empu lawa mai rumah panjai kita tu, Joshua. Sigi lawa rumah panjai tu nuan tu Joshua. Pia la pia lawa rumah panjai pia lawa rumah panjai tu tauka orang bujang dia rumah panjai tu ke lawa. Nadai ku meda orang bujang dia rumah panjai tu lawa. Maya nya meh Joshua betanya ngagai Laila, Joshua. Laila orang bujang dia rumah panjai tu sigat tauka nadai sigat. Orang bujang dia perempuan nya tu diatu sigat magang. Nama tanda ila orang bujang dia perempuan nya tu sigat. Nadai sigat magang orang bujang dia perempuan nya ditu. Enti orang bujang dia perempuan nya tu ditu nadai sigat nama kebuah nuan ke datai ngampin perempuan nya ditu. Aram ila tama ke dalam ke rumah panjai Joshua laban tua ke betemu enggau aki tuai rumah Thomas. Laila betanya enggau Joshua ketegal enda nemu bilik ketua rumah. Joshua bedini bilik ketua rumah ba di antara tengah bilik iya meh enda ketua rumah. Terima kasih Joshua aram meh Susi nyin bilik ketua rumah Thomas. Au Laila, sida Laila enggau Susi ka betemu betemu enggau anak indu dara ketua rumah Thomas. Nama anak indu dara? Ti tuai rumah Thomas Rina tu siku indu bajak begulai enggau sida Lela enggau Susi ba universiti. Lebuh maya bisi pengerami ari kawan sida tu bagas ngabang kin kia. Rina pan lalu pansut ari bilik sida iya lalu ke ruai. Tiap meh Rina bejaku diri empu ba dalam bilik. Nama aku tu baka bisi ninga nyawa sida Lela enggau Susi madah tadi madah tadi enggai ke tumu dah. Madah tadi enggai tumu datai ngabang ke rumah panjai kitu udah tu lagi aku meda enggau mata aku deka udah tu lagi aku meda enggau mata aku ke diri empu amai bisi sida lela enggau susi manah meh manah meh ke baju gaun peng tu laban sehari tu hari pengerami besai.